Pardon? Ini Prangsi live kibang bang kalahan lo. Non malam hol ki chudu dalam. Di pen ka chotoy dun RSS a candidate. BJP buta punang nih RSS punang RSS a candidate. Akai pi nisu terang pi panjelang tum project lo. Kilunai, kelomnai, amne asi project lo. Sin LPC kilunai, kelomnai puge project polam pudamang lah lo. Atumi asonson statement kipige. Karbiang lo autonomous council CMK Himonto Biswa Sarma puge pudam pulo tang. Lasona monet fancy, komat fancy, koson husi, koson alam ningge na ena chini nelang pudang assembly lo pilang lo ningge uthai pula tu. Ningkan foga ko damle pumati Lasi negi pui bangke. Karbiang lo rat os tame lasona songja pohan ge ningkan troxicap itu mingwa elu. Kasi non ke bangge texer meser Indian Alliance a candidate akahai sarjai gathar fale tu Karbiang lo rat tapahaina. Nalisoma future ke pajok wani plotang de niso terang pi sonsona amunit phanjok singwai bomlang putang de han 1951 amun son itu lagi develop galang BJP tum develop wahala amena pena develop lelang aning aro pena develop lelang pelotang ko soji rara fan padelop ke ko matidi inut MLA candidate si jong si Karbiang lo si amena ta cichini nese klemra perangbong kamen cichini set pelotang sona songja pi fansi itu songja pi fansi itu pahai donang ko manten thata lake udampa le kongkang si manun pono nalang lita ake hai pi niso terang pita kongkang he bang war pipo aning hang ling lo bang ke warpo lasi la sona songja pi fan bang ke social organization to anda nang tumta matha pameno itu ma future nang tumta future masih mathalo Karbiang lo future masih mathalo potang te la sona songja pi fan itu vote pinang ni pu bang ke nang tumta no tin rong lo ta misses tino lepen tuliram rong hang apana pachini kang tung lo nangli kheruni longsi nangli non election thuri BJR rong si nang election thurji rong khang si nang rong khang ele si nang election thurpu kopi bo si nang election ha hema ke non klang dak lo ke nang 31,000 a vote dodak BJR lo lasi nang election kem ha hede nasi nang inunno da son bangke Karbia ke han ke chinek Karbia ke han ke pasung Karbia long le ke chujot corruption ke klem ane na le klem dal kasi ke wangjiar ni BJR long ka song tu astame ile tum Indian Alliance candidate ake hai Agostining hi phale pahai na kaching room nai matidi ho laso BJP han parena ko bangke ile tum anotin na chingrum tu na Parti song dharam nipulo non haputa kongres thoro parti song nipulo pute vote pinoi Agostingi fan BJP an paren nang pitum slogan hang nang ko non jo slogan hai te election desi hoi BJP go back putam tu punaima non si go back punang po non si eviction nang po BJP apa non election si eviction et nang po non jong si eviction el lot nang te next 5 years ke tu jog van nu po Ben APSL si tak nang ke hire ni pensi itu eviction akam da claim dat po eviction ke lake komone fan ke lang sela pali illegal akam ke claim atuma fan ke lake bang government pe lake side ng lekpo pini hada BJR ro in prochar ro tang de lake komone kodana pen ke bang pola mang illegal long ke to illegal ko si bang hok lo government ke non assam long eviction de gente kada akhilang lelo la thorom nang lelo ra ke illegal pulo tamatidi lasi eviction ke claim hai he amunira fan asongja po fan non kedam tang son thur paksi rong khang long ke tuliram rong hang han paren det nai pusi anu tin da semi deng nang po jong si semi deng hai he lo tang te ka che song la ke isie natok mate drama pusi tum klang ko non election si ta klang thek nang po tuliram rong hang si tuliram rong hanga joine pensi imanus hangcho dan chinang lo gente non laso apur ke bon chobi plotang ke tuliram rong hang phai to election en paren nang po
la si thurpak si non kedam tang son kironi long bachi song son thurpak si tuliram rong hang van put pinang ne panu tinta Mississippi me pini pen thurpak pen tuliram rong hang ke kici kibe ke pangreng bang pu bang itu rada long paklang thek nang pu election juddet pe aku bachi song thurpak bang kali non thurpak si tum chi song pu tuliram rong hang joni si muni tumareng solo hem me chikai bang chikai lo areng so bang solo pram